Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Melati Felicia. Saya berasal dari Sekolah Bintang Kejora. Hari ini saya ingin melakukan penjelasan tentang siklus air. Yuk kita simak. Ini dia teman-teman, aku sudah membuat gambarnya loh. Jadi proses terjadinya hujan diawali dari permukaan air yang ada di bumi menguap akibat panasnya matahari. Proses ini disebut evaporasi. Ada juga loh penguapan dari tumbuhan yang dinamakan transpirasi. Uap air yang ada di udara akan mengalami pengembunan yang membentuk awan-awan. Proses ini dinamakan kondensasi. Awan akan semakin memberat karena uap air yang ada di dalamnya. Ketika awan sudah sangat berat, maka turunlah titik-titik air seperti ini yang dinamakan hujan atau proses partisipasi. Cadangan air yang ada di dalamnya akan membentuk es atau salju. Es atau salju ini ketika sudah mencair akan mengikuti aliran dari sungai atau danau lalu kembali lagi ke laut. Proses terjadinya hujan dilakukan secara berulang-ulang, yaitu dari proses permukaan laut lalu mengembun menjadi awan dan turun lagi hujan. Ya teman-teman, siklus air atau penjelasan tentang terjadinya hujan. Sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat. Dadah.